Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa kembali dengan channel kami yaitu Kang Bet Official. Di sini kami akan berbagi tips yaitu cara mengobati batuk secara alami. Sebelumnya mohon dukungannya untuk channel ini. Like, komen, dan subscribe, share video ini. Semoga bermanfaat. Langsung saja kita bagaimana caranya, bahan-bahannya apa. Ya di sini saya sudah persiapkan yaitu daun sirih, beberapa lembar daun sirih. Di sini saya sudah mencucinya. Jadi langkah pertama siapkan daun sirih. Langkah kedua yaitu siapkan air kira-kira 3 gelas ya, ini di panci, dan kita rebus daun sirih ini sampai mendidih. Yaitu jangan lupa ambil ganjel ya, kalau 3 lembar ya 3 lembar, kalau 5 ya 5, kalau 7 ya 7. Di sini kita ambil 3 lembar saja. Satu kita masukkan ke dalam panci, 2, 3 lembar cukup ya. Dan mari kita rebus sampai mendidih airnya. Kita tunggu beberapa menit biar airnya mendidih. Sebelumnya kami ingatkan jangan lupa like, komen, dan subscribe, share video ini. Semoga bermanfaat. Kita tutup dulu biar dia cepat mendidih. Kita tunggu airnya sampai mendidih, dan jangan lupa like, komen, dan subscribe-nya. Semoga video ini bermanfaat. Itu dia, airnya sudah mulai mendidih ya. Kita biarkan dulu untuk beberapa menit. Nah, sudah mendidih, kita aduk-aduk daun sirihnya. Inilah obat paling ampuh untuk mengobati batuk ya. Bahannya sangat mudah kita dapatkan dan sangat sederhana sekali dan sangat ampuh. Sekarang sudah mendidih, kita matikan kompornya. Kita tunggu sampai airnya dingin baru kita bisa minum, yaitu untuk mengobati batuk. Kita bisa minum di pagi hari dan sore hari. Malam hari pun kalau mau tidur kita juga bisa minum air rebusan daun sirih ini. Dan ini sudah dingin airnya, sudah saya siapkan di gelas. Ini bisa diminum. Fungsinya yaitu untuk mengobati batuk. Sekali lagi mohon dukungannya untuk channel ini. Like, komen, dan subscribe, share videonya. Semoga bermanfaat. Oke, cukup sekian video dari kami. Akhirnya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga video ini bermanfaat. Amin. Salam sehat dari kami.